Maar moeder, daar is niet afgeer leer in die mensen zijn zo. Mama, kuye kuthiwe ke akekho umholi omuhle. Hallelujah. Amen. Terwijl zij nog die hand uitgeeft, dan zei no, zij trekt niet die hele hand uit niet. Ha, ngalesikhathi lesi umholi akhipha isandla, kusana labo abathi akakhiphange isandla sonke. Amen. Amen. Okweshe mathusha bakalo amhona mkhulu bano mathunyingiro masa umhona mkhulu. Lieve gemeente, ons vragen nou graag aan de Here. Manje ke bandla elihle sicela amandla kuNkulunkulu. Omkandi buka uyithi weyetse ka. Die festival is niet hier ons gemaakt niet. Lo msebenzi ke awenzwanga yithi. Shimemba homa ubanga baruka ku kohona aje mame plocha numa ubangu mwenene apo kumekino kubalanga wene. Toen ik hier die dagen zoeken om hier Mukiti te houden, heb ik na mijn moeder teruggegaan en gevraagd wat er daar zat bij u was. Ukuthi ngenze lo msebenzi ke bengiloku ngixhumana nomama ngibuza mama ukuthi besifuna umsebenzi wokubonga la eLentoza eNamibia diocese. Ngiloku ngixhumana nomama ukuthi mama ungasinikeza liphi ilanga na ukuthi uzosiphathela lo msebenzi. Amen. Amen. Nana mowa yali etatu hunde yirwa njekaliye mupa. U slaapt onze moeder zo 2 dagen, 3 dagen, want die hebben het nog niet voor haar antwoord gegeven. Umama ke walala ngaleso sicelo amalanga amabili amathathu amane ukuthi eze afike anikeze idate le namhlanje. Hallelujah. Amen. Nishala lokumune zili lokusha yakho. Shashi meboyene hamodatu meya mhindu. Toen zij nog die antwoord gekregen, toen zei zij nee, die 28 september zal ik in Namibia komen. Wabese ke unikeza na ke umama ngokuthi nge-28, 29 ngizabe ngilapho ke eNamibia. Nomia boshinga doshuji pahero rubele. Maar die keer wil ik u moet voor mij toch een plek zoeken. Kodwa ke ukuthi ngize ke lapho ke ngicela ukuthi ke ungifunele indawo la ngizofikela khona. Aje mango kujetonyose injaga tonga yebhila umuntu ezetukakati. Want zij wil nu de ster van Katlehong hier naartoe brengen, dat ons net aan die ster kan kleven. Ngoba ke umama ke ube afuna ukuthi alethe leyo nkanyezi yaseKatlehong azoyishiya ukuthi sihlale njalo sibhekele inkanyezi. Mishiya yakanja Katlehonga onyeke yishiya ka mundu wanje motabili. En als hij ster nu begint schijnen, hij zal toch beginnen terugkijken. Manje ke ukuthi leyo nkanyezi leyo or inkazimulo leyo mayiloku iphazima kusho ukuthi lokho kukhanye kumkhumbuza ukuthi ngiloku ngibheke ekhaya. Mishiya kapita En als hij voorbij is, mukhalangoluma. je zal net die stof gaan jagen. En manje le nkanyezi mayingasuka nje kuzosuka ke umsindo. Hallelujah. Amen. Nabamuda mayimunika nayi njetukakatile kwa. Terwijl hij nog gezien wordt, kom ons kleeft dit aan. Manje ke leyo nkanyezi ke mayisakhanya isesekhona ngicela ukuthi siyibheke and then sifunde kuyo. Amen. Amen. Bano meningiro masa ngathi kushunga yamkhona mkhulu. Ik vraag nou graag en hier weer van de Here. Manje ke ngicela ke amandla kulo msebenzi kaNkulunkulu. Ama mutithinubila nabantwanene ekesakubandanje. Ik is klein, maar ik leef groot, mensen wat groter is als ik. Ngimncane kodwa ke kunabantu abadala kimi engifanele ukuthi ngibahole or engibaholayo. Kushimela kunyiro ni odongeke yulu inele kusho En als ik nou nu wijsheid van de hemel afvraag, dan zal ik niet hier groot schade kan lenen. Manje ke mangacela amandla kuNkulunkulu kuzoba nzima kimi ukuthi ngahola ngize ngihole abantu abangaphezulu kimi ngeminyaka. Bameningiro kushamona mkhulu jitirene njitakamise. Ik vraag dat de Heer voor mij kan oppassen, voor mij kan mooi kijken. Ngiyacela ke kuNkulunkulu ukuthi angigcine and angilondoloze. Ete sifafwa kuna mama wetu nima tukakatile kuye ndumo na mbuji mngabwa kuna kafa kumza. Ons is nu samen met onze maag gelaat en ons zal aan haar kleef tot als de Heer voor haar komt. Simbathiswe ke umama wasicasha kulo msebenzi ngicela ukuthi ngimhloniphe njalo kunaphakati. Matukongole okatile hongo matukongole matutulike yakatile hongo. Ons zal net Katlehong volgen, dus is onder Katlehong.
siza kulandela ke eKatlehong na siwela ngaphansi kweKatlehong thina. Power station asentshona kakunyamana walo. Dit is die kragstasie van St. John's. I-power station ke yokusonto bethu St. John's. Okuyenza thina ukutshitha ukuyenda kokabona bazakanathu nanombongo nje. Maar as ons niet daar kan gaan en bietjie krag aan kry, dan sal ons nie hierdie gemeente kan lei nie. Ngokuba ke masingayi lapho ukuthi siyogcwaliselwa angeke sikhona ukuhola lesi sizwe. Abakala mona kulimesha ndani shinene bayoloka. Lieve knechte van die Here, ek sê baie dankie, ek is so baie tevrede. Abathandekayo enkosini ke ngiyabonga ke ukuthi ngibe nalamagama nokuthi nani libe khona. Mama yatamba mona abantu bakoma hipeke noma anamuka mulende muli bona nimbi. Ek het nog gaste gekry van verskillende lande, maar hulle sal nooit nie glo jy wat in Namibia is nie. Batashi muntu mukantu mukukale mawukira tebisa. Maheruka ndi mawu ukaramba uli. As jy sien nou 'n groot ouma, hy kom van Tebisa se streke daarso, maar sy wil net hierso kom bly. Vakashi ke ababuya amazwe ngamazwe manganitshela ukuthi abantu babuya kuphi angeke ngikhona. Ninabantu abadala ababuya nale phansi ndenethembisa. Oula ye ukala kwesha bumusha bakufika bulungu. Waarom het sy nie by sy huis gebly dat sy kan sien sy moet hierso kom? Azange ke akhona amdala njalo azange ukuthi akhona ukuthi ahlale kwakhe naye umoya wakhe uthe naye abe khona lapho. Etekatyakula bakala bamhona nkulumo kuyakula bayandala ndi bata kuliyemo bayengeri mtu ena kushula. Ons moet hier knechte van die Here verwelkom, want miskien as ons hulle verwelkom, dan sal ons miskien ook die engele van die Here aan ons. Ngiyacela ke ukuthi simukele ke ivakashi lesi ezilethwe uNkulunkulu kahle sibaphathe kahle ukuthi nathi sizokwazi ukuthola lokho kuhle abakulethile. Komulisima kokule nawo unoshina shaende nasho numwe uyakula shashigaende nawo. As 'n persoon so baie ver afkom het hy miskien met iets saamgekom, maar hy moet hom net verwelkom net soos hy gekom het. Umuntu ke makabuya ezweni elikude masimukele lokho ezenako okuhle ukusho ukuthi sizokwazi ukuthi siphile. Haleluya. Amen. Abalakala bamhona mkhulumesha ndangi numya yabeke kuhimbia beke kumamaka eno kangike. Lieve gemeente van de Heer, ik zal nog een beetje terugzetten en ik wil nog met onze Lady Bishop Geel dat zij toch zijn woorden kan zeggen. Bantwana abakithi enkosini ke ngizakhoqa ke ngamagama ngizokwazi ukuthi nginikeze umama sekhaya ukuthi naye Lady Bishop ukuthi naye abe namagama amabili amathathu. Ons vrouw mag gebeden dat u voor ons kan bidden, ik en mijn hele gemeente hier in Namibia. Ngiyacela ke ukuthi nisithandazele thina kuNkulunkulu wethu nakuNkulunkulu wenu ukuthi abe nathi lana eNamibia. Bisha etefala kaatu kablo shabapya Jimiste na boka tonga iya meshimu bashitamba. Ons het nie geglo dat Jamestown of Katlehong sal so groot skare gehad kan kom nie. Besingathembi futhi singazi ukuthi iKatlehong ingeza ngale level ezengayo enkulu kangaka la eNamibia. Mara kusubira ndumala ithami hindi wakapito hinami. Maar die liefde wat u vir ons in hierdie land gewys het, het baie goed verby gegaan. Kodwa ke uNkulunkulu lokhu ositshengise kona kuleli lizwe okunye kwabo kudala kwandlula kodwa lokhu esikubona namhlanje sikumangalele. No hime hekaneti akuliyepo ngundi wetu eto baenda mungambuliro oshiti oshati ngukano chitota sanamba hekaneti akuliyepo uli. U moet vir ons net so ontvang want ons is bietjie swak in die geloof en dit is die eerste keer om so groot skade of eerste keer om so werk te hou hierso, maar julle moet nie vir ons so baie kwalik neem net vir ons net soos julle gee. Engikucelayo ke engifuna ukuthi engikucela ngokusithoba okukhulu kubandla likaNkulunkulu. Thina lana siyaqala ukuyenza umsebenzi wokubonga ofana nalo. Okwesibili futhi sibancane futhi nasenkonzweni. Futhi ngicela ukuthi la sinamaphutha khona la singayenzanga khona nje ngoba kuyenzwa ngicela ukuthi ningifake izandla emanzini. Dankie leyo njuwo mamuntu uyithungwa nawo jamuka abantu. Baie dankie moeders, die huis word so gebou dat daar mense kan inwees. Mama ngiyabonga ukuthi uwakhe indlu ukuthi usenze ukuthi sibe khona ukuthi sikhule ngaphansi kwalendlu. Ambano yose yakala kwetu
Nou, die ster werd geschenen. Manje ke ngijabuliswa ukuthi inkanyezi yakhanya. Mama ndio kunja ile mayo ndio president wa mayo wala behindi. Moeder, die mensen wachten in, net zoals die presidenten waren in Nederland. Mama abantu balelizwe bakulindele nje ngokufana nokuthi balindele ipresident yendawo. Upishe ya Monica, upishe ya Monica, upishe ya Monica. Waar is hij? Ze is nog niet geschenen. Waar is hij? Waar is hij? Uphi ke lona simele, uphi lona yini angakaveli, ubani lo? Shibashona kumuno mama siko besha ya engo. Shiba mama usibi besha engo. Asele parfa dela sele no mama stobo sinda sele sei, mara sele parfa dela sele no mama usibi sinda sele ne sei right. Manje ke kuthe nabaloku bafika ke bathi hawu sokuuye lo nababona omunye mama afike emkhulu bathi uye lona na. Omwana shiya kumuntu. Waarom wil die mensen verhaalzien? Ngaloko ke abantu bebafuna ukumbona. Mathona manawo nganda njijo yakathe ngayini ngati. Al die goede is naar haar toe achtergelopen van Katlehong. Manje ke umama ke ulona ke oshiwe ngazo zonke izinto eKatlehong. Mina bename nje bingilo report kubile bakana bakana ukuru. Ik vraag maar gebied de lieve gemeente van hier dat ons maar net kan bed. Sifa ngirene mape alipite wala. Als ons zo begint vragen, dan zal misschien nog vragen tot morgenochtend. Ngicela ke umthandazo ke ebandleni ukuthi ngibuye mangaloku ngiqhubeka ngikhuluma ngizakuthatha. Ngiyalibulisa bandla lakaThixo. Umwe ukuba uyamona mkhulu kushamayisha. Lina olizolalela inkulumo kaThixo ukuthi abami ngilo masakungona mubona mkhulu wanje cela amandla kuThixo. Bona mkhulu kwenjisamo umutima wewe ngifa umutima womeko uThixo owakhupha inhliziyo yelitshe wafaka inhliziyo yomoya. Umuntu ngale mukukuphithile kweyapo phezulu noyurapho yamona mkhulu umuntu obendilukhuni ndikasondeli emsebenzini kaThixo. Bangundabihani ngilo masanga bevanga okuyapo phezulu noThixo yamona mkhulu. Kodwa ndingakaceli lawa amandla ndisondela edusi esibangameni sakaThixo. Akunomulilo wakamba kwakele mina mamulele mina. Ngenxa yokuthi umlilo suvutha lowa uvuthe elizweni lakanini. Kwalungunda uyapo phezulu ukuronga kugogombaloye. Kodwa kuthiwa ungakafiki kulo mlilo kulula izitshalo. Uharo baba ukuronga kugombaloye. Ungafiki kuleyo ndawo kulula izitshalo. Orondo wele kumwendele uyapo. Ngenxa yokuthi indawo oza kuyo incwele. Undambihe yakho Mungu minike mama wetu. Ndingakayiphambili ngiyolisa umama wethu. Kanti muyimise chilene umama omangalisayo. Mukanti munyamisisa ngakuhata kujibara chomundu. Umama omunyisayo ongajongi umbala omuntu. Kuhasha uhinjirera kali nashime kunyamisisa onganandaba ukuthi uthetha ndimi bani uya kumunyisa kuphela. Kuhina indiyo ndiwapenduka naye ndiwapenduka naye. Onganandaba ukuthi namhlanje uvuke kanje kusasa uvuke njani. Mimi uminikele rusiro lwanje ndiyimokotho kumugure towanje. Ndikubulisa nothando oluphakathi kwenhliziyo yami. Ukiyaruka ketambo lanje miyaruka ku-executive tu ayihe singahamba nayi. Okujonge emuva ndijonga i-executive yonke ehleliyo apho. Okugako tato bishop abesha singabahamba nayi. Okusikisela kotato bishop okuyagcina nabantu. No mama bene ketambo lanje singabahamba nayi. No mama bishop baze bayagcina bonke. Sijira mina ndenguyo kwisilo shikumba chitojibawo. Mina kandinamandla webandla elingako. Siborumendo wakurume baluko kwaSulu Natal noTranskei. Abanye ngobaba abadala amaqembu avela kwaZulu Natal nasekhaya. Ayisonga ndaba okuyebukalera oshitashimwe okutungolulwa mona. Abachiye imizi yabo baze okuwakha ilizwi lakaThixo. Abachi bayingirwako umuntu wabona mkhulu yopa. Nxa uJehova ethetha beke kwa amimbala mudu meyaruka mudu no uthi mina ndizelwe ndize ngizaze ndiphenduke ndize kabetaleleko imali waondela kuchabite kipi kabazanga bajonge
emalini yendizamshina kuti ingakanani. Takuye kutunga lutu lwa muhona mukuru ukondo vandu hamukwana eti. Jonga abantu bazoapha umzimba kaThixo. Ondo atithi shinene kuto hazira kuisa norumendo wanene utulo vivapa peze kitu. Thina abantu esinemsebenzi ebibi esingafanelanga ukubiza abantu abanenwele zimhlophe. Abano ami no media bite kipi. Mina kandisayiphambili. Oshinguraisi bauta mumilongo hambo bali na hambo ndatu. Lo msebenzi ndawuqalisa ngo-78. Ulima muno kukuratela mo history ombenda oshinguma sakatleho ngaishere mehindi yalimo 1977. Kuthiwa kodwa nje wasimamela history ibandla laseKatlehong lapha ngo-77. Ami amomuni bakwatela bepa goma koperumba. Mina ndizalelwe eRhobabisi apha Loshinguma shishaya nyembili mona sesoma. kodwa uthe ibandla lelo lifikile mina ndibe sisenesikolo. Ongali yo matulilo wanchi. Ndibe ndihlala apho. Ajimelu kuchakuyo chimbumba cholojiba. Ajimunda mino mutima wewe uti. Ndava ukuthi ibhendi ifikile kodwa inhliziyo yami ilitshe kuphela. Ekonjisiwa iyo epangaranje umehe kwenjisi verele shinene njuka muno vihimise anyami mundo mutima wewe. Ndakuthoza umngani wami obendithanda kakhulu wathi iza uyebona isimangaliso kodwa inhliziyo ilitshe. Anjai mwini imberi baramwamo mwini kuchamene no kukumbo mwini no mukatiko ndio yanje no. Mina ndibe ndizibona okwami ukuthi ndilingene ukuzithandazele endlini yami. Nabano mwana mkuru wekwinjitha mu mutima ngwi enjifa mu mutima wawe. Kodwa uThixo wakhupha le inhliziyo elitshe wafaka inhliziyo yakhe. Ochashinga mahingiro mwini kuchavi peno rubedero kunyanda peno rubedero kurira peno rubedero kukwafa ochino chino rubedero asho. Yonke yonke into inexesha layo kunexesha lokukhala kunexesha lokukhala kunexesha lokudlala. Anjo rubedero ndo oiringunda kayene napo mona mkuru ngunda kenyitora ngunda yayisanewa. Lelo xesha lalingakakwani uThixo wayengakandikhethi or ixesha libe lingakalingani. Bana mina kuzemba muhona mkuru wetu muhona mkuru wabihimise. Mina kankhohlwa uThixo wethu unemsebenzi emangalisayo. Watara ko bantu hamukwana ete. Owajonga kulaba abantu abafanana nathi. Nukazo chingura chichiro chivantu mashiyana chamuruku kana shiyana. Kodwa kuthiwa nxa umsebenzi womuntu uzaphumelela kodwa nxa umsebenzi ukaNkulunkulu bawucinga kuphela. Kana shiyana ndayengwa kuja mwango kuzenisa banguka chikaka bena. Umsebenzi kaThixo kawucingi ucime noma uzama ukucima apha wona kawucingi uhlala. Bangunda bihele panoho. Ndingakakhohlwa Nakuzemba umengeli Stephen. kanzoze ndilibale indlela leSt Stephen. Muno chalima muno shali. Kuthiwa onomvelo uza Umele mbuka ongole njino serandu ndale kale kamu tukungwina. ndikhumbula leya mitambo ebomvu yayijinga lwanusu. Omkweti waro omukoro nduko zyawasekirisa. Kodwa omunye ube nemsebenzi emibi kodwa wafinyiswa. Ushoywa na bihupe ko byamu. Okuthi thina ilizwe lincedwe or thina sincedwe. Na mwana mkuru mali. Na mwana mkuru. Atangwe mwana mkuru wa Israela. Abulelwe uThixo kaIsrayeli. Mwana mkuru ngwachita kuchatuliro shiwana. uThixo wayenza ukuthi sibe yiba. Wantu mutu halo shiwana. Thina sasivele singekho singasuka. Umemuchime mukwasero ndangi yapeke bantu wose Stephen na. Kodwa ndiyalibulela abantu bakaSt Stephen. Okuyamo abantu bahanga ukahamukwana. Ukunceda thina esihlupekileyo njengathi. Amine mulembi. Mina kandicingi ndikhohlwe. Noyene noho amutulendi. Nani lingasikhohlwa. Mwana mkuru matangwa. Amen. Mwana mkuru matangwa. Mwana mkuru matangwa. Na mwana ngalitangwa. Amimea rukapehi eningilo ngumbilo masa shinene. Ndibuyele emva ndicela imthandazo eqinileyo. Lena kushangamba bilimo kati kondrongo. Ngenxa yokuthi nakathesi ndisentolongweni. Nokati chibalimo kati kondrongo mulubele ndwina. Kodwa abanye mhlalokwana besentolongweni Bakumba beimbura. bathandaza bacula kakhulu. Mehe ave omiyero kondrongo aliyeshwa patu. Iminyango yentolongo yavuleka. No ulile mruka wa mundu ko ulile mruka wa mundu ka ulile mruka wa muhona mkuru.
kodwa into ecingwa ngumuntu ngasiyokucinga kwakaNkulunkulu. No omerele muruka wa Yehova kaishukwa iyo muntu. Kodwa ukucinga kwakaNkulunkulu kakwaziwa ngumuntu. Oshinasi eshinombele basho. Into yonke ine Yeah. Emucherenda ngibantu bamona mukuru ndiyabulela abantu bakathini. kumwe kuliso ndiwo njino kwena kurwa. Lina olizolinda le indlu lingathi. Abantu bamona mukumbe kukano njara nonyota. Abantu bakaThixo elizolamba nokunqaba. Kwa uchima mupiti mukatiko mawile abantu bamona Kuthiwa mukuru. nxa liphuma emazweni Na ndalile ukatu amurolo kutwaye. kodwa lingathathi noma kuyisikhwamanyana. Mona mukuru matangwa. Ete katuno shina katuno bimaliba. Thina kasinalutho kasinamali kasina isinga. Kofia hiyo masa wa mona mukuru. Kodwa ngaphansi koThixo Nomukwethu chai okukarisa Saula. Omnye wami wahamba wakudlisa uSawuli Mehe washake hiena wewe. wathi ngaphansi kweThixo ngegama lakaThixo kuphela. Na mwana mukuru kalitangwa. Na mwana mukuru kalitangwa. Na mwana mukuru kalitangwa. Chiri hinele bi mama maraho. Daya kujoina bidembwa. Kancingi ndikhodwa umama Marapo noma Bele shilene kuchamona mukuru memwedere poko mpura. ndilakazelele ukuthi uThixo amphe iminyaka eminingi. Omyedere omayuwa. Izinyanga nezinyanga amalanga namalanga. Olondete kutfatewa nawe wa profete shibaya. Ndaba thina osasala nako abaprofiti sebehambile. Atuno mundu warwe penyana mama maraku na indio executive ayeja ama. Kasinomunye umuntu ngaphandle kwamama uMarapo ne-executive ehleliyo apha. Meango kuchacho bantu kumule otate mukangule komaoko oiri njimangwa okudapei. Ndifuna linotata nxa efuna ukuwela phansi limbambe ingalo zakhe. Osho mundu ukaendu noho. Sangumuntu ongumama Wachito bihibite ndinoti. oyenze into esimangalisayo namhlanje. Nabana yibande amini edire mbina kusha. Eyibarongwa tere yanje no hamerero bakwatere. Leli langa ngacingi ndilikhohlwe because mina izolo beyi-birthday yami. No mukandimwi melanga kucha aruhe mbile mbuke mona mkuru wanje. Kodwa ndifuna ukuthi yonke imihla nxa kunomkito onje Ete fahongwa mtu hongwa peyuwa neyuwa obiwana chimatiko katleho ngapike lishangitha. thina sifundiswa ilanga nelanga nxa sisiye katlehonga abantu bayezibalisa. Ete kutwe ripulira na tate ngari kusha aponunde enaletu aruetienda wakatleho aponungo manatu matukashangitha mne kanumaka esane warune. Mina ndabuza utatu Hengari ndathi kanti yonke imihla siya ekatleho thina amagama ethu azaziwa nini ena azabizwa nini. Orono maku omunyono wenyo awe ngaukunike kumungu wa Yehova. Umphefumulo wonke uphambili koThixo. Norune chimatukalere Yehova biwana. Kanti uThixo sizammela nini? Nomukwetu cha onokukonda olondonduno tushana nokuno mauveru. Omunye kuthe sedlula imifula Nabano nishimakunga nano shwana cha Israela. kwathiwa kakhokhele i-Israyeli. Mele watara mwa rumendu bumanana. Aliyecha cha amino wonje yanje matukalere Yehova. Nene nabano mamukalere mu. Wajonga kulaba abantu babekhona wathi mina nendlu yami ndizakuhlalela uJehova lena lizakuhlalela bani na. Bemushereda ngibiwana okuyekupura tena umbuyo ndipiudi. Ndiyalulela sizwe ukuzolalela into encinci. Abantu bayibira hiwa. Abantu abalahlekileyo. Abantu baseza mukatiko uyembi. Thina asingalunganga kulo mhlaba. Simatuhanikamba yarukeno wange mineka ingira kwao. Nxa siyethukana apha lihambe kakuhle ndaba mina kalisaphindi ukuphinda ndithe.